Hello, welcome to my channel Target Times. So, if you are new to my channel, please do subscribe my channel to get job recruitment notifications. Hai ripengrang, da·alba anga na·simangna namgipa koborko ra·bataienga. Ian Office of the District and Sessions Judge cum District Selections Promotions Committee, East Garo Hills, Williamnagar. Ia office-o adita kamrangna vacancy donga ne. Iani gimin da·o an·ching detail advertisement-ko niange nina. Indakemnade ia applications in standard form, standard form ine aganenga. Ia standard form-osa apply ka·na gita nanggenok. That means, iade offline-sa ong·gen ne, online man·jawa, offline-sa ong·gen. Na·song offline-sa apply ka·na gita nanggen ne. Ia office-chi na·songni standard form-o gapate nanggipa lekkarangko, documents-rangko xerox ka·e, self attested ka·e, envelope-rangko on·chape, envelope-o sena nangarangko seemingna office-o submit ka·na gita nanggen ne. Da·o mai mai post-rangna vacant donga iako niange nina. Inibo mode of applications, maike applications-ko on·na gita nanga, iano sea donga, mo chu·gimik documents-rang nanganirangko. Complete application must be submitted with two passport size photograph. Color photo-ko, passport size photo kinggniko tekchapna nanggen ne. O, tekchapna nangjawa, paste ka·nasa nanggen ne, tapnasa nanggen ne, standard form-o. Standard form-o tapkana aganenga. Indakemnade self attested, the passport size photograph affixed on the application must be self attested. Ianoba self attested ka·nasa nanggen ne. Self attested ong·na nanggen ne photo-ba, ia photo man·chapemna self attested ka·na gita nanggen ne. Ua gel pen dakgiparangchi attested ka·bo. Indakemnade one self address envelope iara. Self address envelope-ko on·na gita nanggen. Self address envelope ningon ia envelope-o na·a indake sena gita nanggen. To ine seemingna, kosako TO to ine seemingna, uni ka·maode na·a nang·ni bimingko sebojokmo, name Amika SK inemingna, uni ja·manode son of inemingna ba daughter of inemingna ka·mao ma·a-pani bimingko sebo. Indakemnade nang·ni address-ko chu·gimikko details-ko on·bo ne, PS, PO, pin code, nang·ni contact number, email ID gimikko chu·gimikko self address ine aganjokon nang·ni address-ko. Jeko agangenchimode bisong ia nang·ni address-onan ba nang·ni envelope-onan, nang·ni envelope-on chipemingna, nang·na call letter-ko chipemingna on·atgen ne. Ia envelope-o na·a nang·ni application-rangko chipe submit ka·na nangjawa ne. Ia envelope-kode tekasa tekchapaibo, standard form aro nang·ni nanggipa documents-rang baksa tekchap mangmangesa submit ka·aibo ne. Indakemnade rupees 5-ni stamp-ko nanggen ne, gongbongani stamp-ko ra·chapna gita nanggen ne, ra·emingna ia envelope-o tapna gita nanggen ne. Ia name dake ga·ona namgija dakemna tapbo ne. Iako nang·na post office gitasa nang·nade watatgenjokona nang·na call letter-kode. Uni gimin stamp-de dongna gita nanggen ne. Self address ka·bo, an·tangni details-ko ino talatbomo, an·tangni address-ko, mai dake seode nang·ona ia envelope-ara sokbagen call letter-ara, uni gimin uno maibabo stamp-ko post office-rangniko ra·bo, bang·ode bang·dame ra·e donaibo stamp-rangkode mo. Indakemnade manderang sing·atgipa bang·a, standard form-kora baniko man·gen. Standard form-kode cyber, xerox dokan, book room dakarangon man·aia, aro newspaper palgiparangoba basakobade man·aia ne. Standard form-kode gimikkon man·na gita dakaia. Indakemnade duly fill up applications in standard form including demand draft as prescribed herein and addressed to the District and Session Judge Williamnagar should be accompanied with self-attested copies of the following educational qualifications. Mo. Ia demand draft-rang dakna nangenga mo. Ia an·tangni standard form-ko na·a chu·gimikko gapatemna, including demand draft mo, demand draft ka·na nanggen as prescribed herein mo. Iano ja·mano ma·sianggen demand draft ka·na nangako. Usi ka·machi talatanirang dongnaba donga, angaba nikuja da·osa nienga. Demand draft-node ian applications fee-ko aganenga, applications fee-ko draft ka·emna gamna nanggen mo, draft ka·na gita nanggen, gamna gita nanggen mo. Bank-o gamna gita nangnaba donga, ka·machi nikangaigen ne. Indakemnade, and address to the, ia demand draft-o address ka·bona, District and Session Judge, Williamnagar dakemingna, aro ia pin code-koba sebo ne. Indake seemingna, self attested ka·bona nang·ni nanggipa documents-rangko, iano educational qualifications-node, nang·ni dal·batgipa qualifications-ko mingsa on·aibo, na·a graduate ong·ode graduate-nikosan on·aibo, 10-niko, 11-niko, 12-niko dake on·na nangjawa ne, mingsasan on·aibo. Uni admit card-rangko on·bo, character certificate-rang dongode uarangko on·bo, aro nang·ni computer diploma, BJP gimikkon on·bo ne, experience certificate-rang dongana mo, nibo ia, or no experience certificate, wherever required mo, nanggipaode experience certificate-koba on·na gita nanggen ia. Aro caste certificate nanggen, indakemnade birth certificate nanggen, indakemnade HSLC or SSLC or equivalent certificate testifying the date of birth. Oe, iako iani maibako on·na nanggen ine iani certificate-rangko testifying date of birth-ko check ka·na gita mo, nang·ni birth certificate-ko check ka·na gita, aro proof of residence permanent and temporary mo. Ia proof of residence permanent or and temporary mo. Unode, na·a iano nangade songdong kam·enggipako mesoknade maiko nangana an·chingara nokma document mo, nokma document-chisa an·chingara an·tangko agana man·aba angade ia a·kingni mandean, ia songni mandean, ine mingna an·tangko agana man·a. That means nokma document-ko nanggen ne. Uni ja·manode last date for submissions of applications is 28/03/2024 mo. Da·o March-ni 28-on last date ong·enga submit ka·na, somairangde bang·angjaengaha mo. Dakmade list of post, post-rangara mai mai post dongana niangbojok, pay scale baksa on·enga unon aro qualifications baksa mo. Skanggiparang ong·jok uan stenographer-na donga mo, stenographer grade 2-na. Una salary uan 37,800-oni 86,400-ona donga. Una vacancy-ara ong·jok one-san. Indakemnade una poraiani gadangara bachelor's degree from a recognized university with diploma in stenography mo. Ian jemangan bachelor's degree ba graduate ong·emingna stenography-o diploma dongachim, uamangnasa ong·enga mo. Indakemnade in English with minimum speed of 100 words per minute mo. Steno, ian typing speed-rang nangengjok mo. Jemangan stenography dakachim na·simang ma·siagen. Aro dakgijagipade unade galnan man·jawa ne. Indinsa ong·gramaigen apply ka·rakode ne. Indakemnade LDA-na donga mo, Lower Division Assistant, Lower Divisional Assistant-na. Una salary-de ong·jok level 5-ni gita 24,700-oni 58,400-ona. Una post-de ba vacancy-de ge·gni donga ne, sakgnina. Una ba poraiani gadangde bachelor's degree from a recognized university with computer knowledge on the basis of written test and personal interview mo. Unade computer, maiba bachelor's degree nangenga poraiani gadangde, uan jekon an·chingde graduate mo, je stream-niba ong·aigen, arts-niba, commerce-niba, science-niba, jeniba ong·aigen. Indakemnade computer knowledge on the basis of written test and personal interview mo. Computer knowledge dongna gita nanggen na·o mo, alamala LDA-nade typing speed-rang nanga jokona mo. Uarangna na·a nanggen jokona, typing speed-rang ra·ani gimin nang·o alamlade computer-ni basic knowledge dongna gita nanggen ne. Aro personal interview-rango computer-rangni bidingrangoba sing·aigen bisong uarangna, uarangkoba ma·sie kal·gipa ong·na nanggen. Maina LDA-de computer-ni kamra ra·an jokona mo. Indakemnade grade 4 peon, peon-na donga, peon-na. Indakemnade level 1 of revised pay structure mo. Ianiko na·song Google-o search ka·e nibo, level 1 of revised pay structure-ara baita mancha Google-o search ka·e nibo, uno nikaigen. Una vacancy-de one donga. Poraiani gadangde SSLC pass mo. Jeko an·chingde matric pass-an ong·na gita nangenga. 10 pass mo. Secondary School Leaving Certification dongna gita nangaigen. Indakemnade direct interview if the applicants are less than 100 and written test personal interview if the applicants are more than 100 mo. Iade, indake, ia peon-nade direct interview ong·aigen mo, if the applicants are less than 100. Ia apply ka·gipa, ia peon apply ka·gipa sak 100-na komia ong·ode direct interview ra·emingna kamna rimnapaniko dakaigen mo. And written test personal interview if the applicants are more than 100. Ia sak 100-na batemna iana apply ka·a ong·ode written test-ba donggen aro personal interview-ba donggen. Iade namahajok mo. Maibade galgipa bang·ja ong·ode direct interview ra·gen, sak 100 gapja ong·ode, indiba sak 100 batang ong·ode interview donggen aro personal interview donggen aro written test donggen. Una age limit-ara ong·jok. Subject to High Court of Meghalaya notifications mo. Candidate must have attained the age of 18, 18 nangtelgen mo, ian aganenga bisong. Aro an·chingni maiba Meghalaya government-ni dongimin niam donga jokona, aro Indian gimikni dongimin donga, 18-de ong·na gita nanggen, aro batgipade uan 30-de ong·na gita nanggen. Indakemnade upper age limit-de 5 years donenga. Scheduled caste aro scheduled tribes-na, that means 37, bilsi 37-onade ia kamrangna apply ka·na gita man·gen. Indakemnade iarangko an·tangtang poraie niangbo na·song. Ia age limit dongjawana, jemangan service-o dongengachim, kamo dongengachim, ia kamna namnikskengachim, ia kamko namnikemna iano kamna ka·bana skechim, na·songna age limit dongjawa, na·songni burachiponaba, buchumachiponaba apply ka·e nibo mo. Indakemnade important, the date of birth to be accepted by the recruiting authority is an entered in the matriculation secondary school leaving certificate, certificate recognized by an Indian as equivalent to matriculations. Date of birth uan matriculations-ni maibarangmo apsan ong·na nanggen. Nang·ni admit card, registration card, aro maiba marksheet dakgiparangmo gimik apsan ong·na nanggen. Reservations of vacancies as per reservations policy of the government, reservations uan. Candidate shall pay examination fees of rupees 300 only in the form of demand draft payable to the Registrar General High Court of Meghalaya, Shillong. Ian candidate-rang applications fee, examinations fee 300-ko gamna nanggen, demand draft ka·emingna. Ia demand draft-o indake sena nanggen, na·song the Registrar General High Court of Meghalaya, Shillong inemina demand draft ka·na nanggen na·song. Demand draft ka·na changja ong·ode na·song bank-chi angon ma·siagene. Na·song demand draft ka·emingnasa applications fee, maiba examinations fee-kode gamna gita nanggen. In case of scheduled caste or scheduled tribe, other backward classes, examinations fees of rupees, SC, ST-rangde an·chingde 150-kosan demand draft ka·na gita nangaigen. Une gipinrangsa, general-rangsa bate nanggen ne. Dakemingna the method of selection, selections-rangde. In respect of vacancies notified in this advertisement, the method of recruitment shall be specially prescribed herein and or under the Meghalaya District. Iakode poraijaojok ong·a ne. Written test ong·gen mo. In such cases, the syllabus, total marks and pattern of examination shall be notified in this advertisement rule as modified from time to time by the recruiting authority. Screening test ong·gen, screening practical test ong·gen, preliminary test ong·gen, personal interview ong·gen ne. Scrutiny of applications. Before submitting the applications, it should be ensured that candidate that he fulfills all the eligibility criteria laid down in this advertisement. The recruiting authorities shall scrutinize the applications received by it and prepare a list of eligible candidates. An·tangtang poraini, bini anga main main-ko na·simangna aganataha. Poraini gadang, age, aro post-rangko, aro rangko aganataha mo. Apply ka·toke nibo. Vacancy bang·jagenchim ong·oba chance ong·na nangode ong·aigen.